أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Xwişk û birayên hêja silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji dersên jiyannameya Pêxemberê me eleyhi selatû weselam. Û ev dersa me yî 80 ye di xwendin û şirovekirina helbesta Seydayê Tîrêj, Xwedê Teala rehma xwe lê bike, di derheqê mûlid û sîreta Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam. Di dersa çû de eger li bîra we bê, Seydayê Tîrêj Xwedê Teala rehma xwe lê bike, ji me re behs kir kî di destpêkê de îman anî û ji me re da xuyakirin kî bûn ew kesê ku bûne ew es-sabiqûn el-ewwelûn, ku ew xudanê wê xêrê ne, xudanê wî qîmetî ne, xudanê wî fedlî ne, ew kesên ku di destpêkê de hevaltiya Pêxemberê me Muhammed eleyhi selatû weselam kirin û behwerî û îman pê anîn. Îro Seydayê Tîrêj tênê ziman çawa vêce Pêxemberê me eleyhi selatû weselam de'wa xelkê kir bo bal behweriya bi Xwedê Teala. Pêxember eleyhi selatû weselam bi çi rengî kar dikir, ked dikir ku xelkê berê wana bidê ronahiyê wa ji tarîbûn û reşayiyê derxê. Di eynê weqt de Seydayê Tîrê jî tênê ziman xelkên ku li derdora Pêxember bûn eleyhi selatû weselam, ehlên Mekkehê bi çi rengî dan û standin li gel Pêxember eleyhi selatû weselam kirin. Rengê teamula wana li gel Pêxember eleyhi selatû weselam demê ku Pêxember daxwazî ji wa dikir ku berê xwe bidine îmana bi Xwedê Teala bi tenê terka îbadeta pût û sanem û Lat û Izza bikin. Seydayê Tîrêj dibêjê. Seydayê Tîrêj jî ev meqtea hana yan jî ev parçê hana ji helbesta xwe nav lê kiriye dibêjê destpêka olperestiyê. Seyda dibêjê, Serokê cîhan, bîrewer û aştîxwaz. Şahînşahê alem li ser textê Hucaz, rêzanê bilind, rêberê ol û dîn, mamostayê zane li xakê zemîn, dema hate meydana şahê namîdar, di gel wî Elî go bi dest Zulfiqar, li dorê hemî dost û yar û heval, bi wî re teba bûn bi can û bi mal, îşaret dikir wî bi destê temîz gerî lêv û devê xweş bi bendên hedîs, wiha renge pêxemberê dilmezin go eya alê Mekke çi mêr û çi jin, werin guh bidin Werin guh bidin li peyvên Xweda, gelek mîr û paşe çijar û geda, civiyan li dorê ji tuxmê Ereb, ji benda Ebû Cehl û bavê Leheb, ku mizgîn didim we gelî mihriban, Xwedê şiyandim ez li qada cîhan, Bahwer bikin ez ku pêxember im, ji ola Xweda re bi xwe rêber im, bi zatê Xwedê hûn bikin bawerî, bi min jî înan bin bi pêxemberî, ku mizgîn bidim we bi bihuşta nemir, azad bin ji dojê çi hûr û çi gir, yê bawer nekê ew bi van gotina, Mixabin dê ew wê bibê gelekî poşîman ku ev pût û lat û uzza û senem ji wer fayde nakin bi qed yek derem, betal in ji bin van kilêşên kevir hemî mane hemî mane xayîs kesên ku li wir wê gavê Ebû Cehlê Harûdîn berî da Muhemed bi kerb û bi dîn, bi furt û bi kefa geh bi çeng û bi şêr, bi peyvên nexweş tev sixêf û xeber, wisa jê re got neyarê Xwedê kî ye ey sêwiyê pir feqîr û geda, ku sond dixwim ez bi hebelê mezin, bi Lat û bi Uzza û bi ola kevn, tu carek dîrabê bi vê bangihê, firmana te radikim ji vê Mekkehê, pêxember dima mest, demek pojînî, Lê paşî li rû wî nezanî kenî, di pey re ewî dest bi jor hêlveda, bi peyvên di şêrîn di got ey ya Xweda, tu parêz bike miletê min herdemî, ji ber go nezan û xeşî min hemî, go dîn ronahiya xwe bidê ser welat, li navê Muhemed bikin es-selewat. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammed. Seydayê Tîrêj dibêjê, Serokê cîhan, bîrewer û aştîxwaz, şahînşahê alem li ser textê Hucaz, li textê Hucaz. Seydayê Tîrêj destpêdikê bi hin wesifdan û pesna Pêxember eleyhi selatu weselam. Û ji adetê helbestvana ye, gelek cara di pesna de jî dibê ku hin gotina bi kar bênin mubalexe tê de hebê. Wekî ku Seydayê Tîrêj dibêjê serokê cîhan û wextê ku Seydayê Tîrêj jî dibêjê derheqê Pêxember eleyhi selatu weselam serokê cîhan, Ne serokê cîhanî bi mena maddî ye. We îlla meqseda Seydayê Tîrêj ew e bi rengê menewî, ne bi rengê heqîqî ku Pêxember eleyhî selatû weselam serokek bû ji serokên dunyayê, fegotina serokê cîhanê wê ê lê kirin. Na. Pêxember eleyhî selatû weselam serokê cîhan bi mena menewî ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam seyîdê weledê Adem bû, ji ber ku Pêxember eleyhî selatû weselam efdeltirîn beşer e, ha bi wî rengî mirov dikarê bêjê serokê cîhan. We îlla ji pêxembertiya Pêxember eleyhî selatû weselam ku ne serok e. Yanî ne serokekî dinyayê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji sîfatên wî na, ji şemaîlên Pêxember eleyhî selatû weselam. Ku pişta xwe dabû dinyayê. Ewna yek ji sîfatên Pêxember eleyhi selatû weselam. Çawa di hedîsa sehîh de Îmamê Tirmîzî rîwayet dike ji Pêxember eleyhi selatû weselam ku her tim dea dikir, digot, Allahümme ehyinî miskîne we emitnî miskînen wehşurnî fî zumretîl mesakîn. Ya Rabbî qismeta min bike ku ez sax bibim wek mirovekî miskîn û qismetê min bike ku ez bimrim jî miskîn û roja qiyametê jî heşra min bike li gel cemaetê ku miskîn in. Ji ber ku ji sîfeta Pêxember eleyhî selatû weselam ku ne serokekî dunyayê ye, ku ne padîşahekî dunyayê ye, ku ne melikekî dunyayê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam ji sîfatî wî ne ku koleyê Xwedê Teala ye, ebdê Xwedê Teala ye. Çawa hedîsa sehîh Îmamê Ehmed rîwayet dike. Dibê Carekê Hezretê Cibraîl hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Wê gava ku li cem Pêxember eleyhî selatû weselam rûniştiye, melaîketek ji melaîketên Xwedê Teala ji azmana daketiye. Hezretê Cibraîl ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêje, Ya Muhemmed! Ev melekek e Ji roja ku Xwedê Teala ew xuluqandiye daneketiye bi ille vê saetê. Ew melaîket hatiye cem Pêxember eleyhi selatu weselam. Ji Pêxember re dibêje ya Muhemmed! Xwedê Teala ez şiyandime. Ez te bikime melikekî pêxember yan ebdekî pêxember, ec'eluke meleken resûle em ebden resûle. Îxtiyara Pêxemberê me eleyhi selatu weselam demê ku got bel ebden resûle. Ji ber ku hûn dizanin ji enbiya û pêxemberin û rusulên Xwedê Teala hin kes hebûn ebd bûn wek Pêxemberê me eleyhi selatu weselam, wekî Mûsa, wekî Hezretê Îbrahîm û hin hebûn ku Xwedê Teala qismetê melekbûnê, şahîtiyê dabû wan wek Hezretê Suleyman ku melikek bû. Fe Pêxember eleyhi selatû weselam qismetê wî na û îxtiyara wî na, daxwaza wî ji Xwedê Teala en ekûne ebden resûle. Pêxember eleyhi selatû weselam got xwestiba wê bûba melikek ji mulûkên dunyayê û di eynê weqt de pêxember û resûl bê. Lê Pêxember eleyhi selatû weselam ji îxtiyara wî ne, ji daxwaza wî ne ku ebdê Xwedê Teala bê, en ekûne ebden resûle. Ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj demê ku dibêjê serokê cîhan, Seydayê Tîrêj meqseda wî me'na me'newî ye, ne ewa heqîqî ye, ne ku Pêxember eleyhî selatû weselam serokek ji serokên dinyayê bû. Pêxember eleyhî selatû weselam ji sîfetî wîna tewadu'h bû, ji sîfetî wîna ku ebd û koleyên Xwedê Teala bû. Ji ber vê yekê di hedîsekî sehîh de demê ku zilamek hatiye li cem Pêxember eleyhî selatû weselam û ji heybeta Pêxember eleyhî selatû weselam laşî wîna leriziye, recifiye ji heybeta Pêxember eleyhî selatû weselam. Pêxember eleyhî selatû weselam li ser wîna sivik kiriye, dilê wîna xweş kiriye, demê ku jê re gotiye, Hewwin eleyke ya recul, lestu bimelik, bêhna xwe fire bike, ez ne melikek im, ez ne serokekî dinyayê me, ez ne padîşahek im, lestu bimelik, innema ene ibnu imre'etin kanet te'kulul qedîde bi Mekke, ez kurê pîrejinekê me, li Mekkehê goştê ku dihate xwêkirin dixwar. Meqsed pê ew e, yanî ez ne mirovekî ku padîşah bim ku goştê taze nû ez bixwim, ew goştê ku dibû mûnet min dixwar. Dêmek Seydayê Tîrêj demê ku ji me re got serokê cîhan bîrewer, meqseda Seydayê Tîrêj ew e ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji ber ku xatemê enbiya û rusula ye, ji ber ku Seyyidê weledê Adem e, ji ber ku efdeltirîn mexlûqatê Xwedê Teala ye, ha bi wê me'na me'newî î'tîbar kir ku Pêxember eleyhî selatû weselam serokê cîhan. Serokê cîhanê bîrewer yanî ew însanê ku eqlê wî mukemmel e, ew eqlê wî na gihiştiye merhela kemalê û ew na jî yek ji sîfatên pêxember bû eleyhisselatu weselam. Heta di civaka ereba de, di civata ehlê Mekkehê de, di civata Qureşiya de pêxember eleyhisselatu weselam naskirî bû ku Gêncekî bîrewer e, gêncekî eqlê xwe temam e, eqlê xwe kamil e, ji ber wê yekê gelek cara ji bo pirsgirêkê xwe çareser bikin diçûne cem Pêxember eleyhisselatu weselam. Û dibê ku li bîra geleka ji we bê, xwendibê, demê ku ehlê Mekihê, Ke'ba Muşerref çêdikirin, piştî tofan û lehiya ku li Mekka Mukerrem rabû, Ke'ba Muşerref xira bû, ehlê Mekkehê xwestin ku Ke'ba Muşerref careke dî vegerênin wekî haletê wê berê. Demê ku gihiştine cihê kevrê reş, her serok eşîrek dixwest ku ew xudanê wî şerefî bê. Dixwest ku ew xudanê wê mekanetê bê ku rajê kevrê reş Deynê cihî wî na, deynê dewsa wî ne. Ha di wê keftelefta ku wan serokên eşîre û qebîliya tê de bûn, di wê haleta ku di xedebê de ku her yek dixwazê ew bibe xudanê wê şerefê, hinganê îhtîkama xwe kirin ku pêxember Muhemmed eleyhîsselatu weselam hê berî pêxemberatiya wî na, ji ber ku îtîbar dibû Mirovekî bîrewer, aqilekî temam li ser wî heye, berê xwe danê de ku wê pirsgirêka wana çareser bikî. Û Pêxember eleyhîsselatu weselam wekî ku exlebê we dizanin ebayê xwe ji xwe kir, bi destê xwe yê şerîfî mubarek raşte kevir danî ser wî ebayî û guhê wî ebayî jî her kêr xiste destê serok eşîrekî de heta ku bi hev re hîldan û kevirê reş Pêxember eleyhîsselatu weselam danî cihê xwe. Demek Seydayê Tîrêj dibêjê serokê cîhan bîrewer aştîxwaz. Ew jî sîfeteke ji sîfatên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Aşîtî yek ji sloganê dînê Îslamê ye, şîareke ji şîaratên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Meyze bikin di Qur'ana pîroz de axiftina Xwedê Teala ji Pêxember re eleyhîsselatu weselam re û ji hemî kesên behwermendê Îslamê ku hemî derbasî aşîtiyê bibin. Çawa ayeta Qur'ana pîroz di sûretê Beqere de ayeta 280 de ayeta Qur'ana pîroz ji me re dibêjê, Ya eyyuhellezîne amenû Gelî kesên behwermend, belê eya Xweda, udxulû fîssilmî kaffe, gelî kesên behwermend tev derbas bine nav aşîtiyê. Fe aştîxwaz sîfeteke ji sîfatên Pêxember eleyhîsselatu weselam. Heta di haleta şer de, heta di haleta ku çek hildayî bû, emrê Xwedê Teala ji Pêxember re eleyhîsselatu weselam, eger kesên muqabilî we, ew kesên ku dijminatiya we dikin, ew kesên ku vê gavê, aha vê saniyê şerê we dikin, daxwaziya aşîtiyê li we kirin, berê xwe bidine aşîtiyê. Meyze bikin ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Ve în cenahû lissilmî fecneh leha ve tewekkel alallah. Eger ji we xwestin ku derbasî aşîtiyê bibin, win îstîcabe bikin bo wê aşîtiyê û tewekkula xwe bi Xwedê Teala bênin. Ha ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj wextê ku sîfeta Pêxember eleyhîsselatu weselam anî aştîxwaz, ji ber ku Pêxember eleyhîsselatu weselam Xwedanê wê aşîtîxwaziyê bû. Pêxember eleyhîsselatu weselam di Qur'ana pîroz ser wîna dadiket, eger mirovekî qisekî neşêrîn, gotinekî neşêrîn, peyvekî nexweş heta goştere got, Pişta xwe bidiyê de, berê xwe bide aşîtiyê. Ayeta Qur'ana pîroz me re dibêjê, Ve îzâ xatabahumul cahîlûne qalû selâme. Ve îzâ xatabahum el cahîlûn, eger mirovekî ehmaq, mirovekî nezan, mirovekî xeşîm, gotinekî ne şêrîn, axiftinekî ne xweş, gotinekî ne ciwan bo we got. Pişta xwe bidinê de derbas bikin berê xwe bidine aşîtiyê. He pêxemberê me eleyhi selatû weselam xudanê wê aşîtiyê bû. Hûn tev dizanin û Seydayê Tîrêj wê ji me re ênê ziman jî çawa ehlê Mekkehê te'del pêxember eleyhi selatû weselam dikirin. Pêxemberê me eleyhi selatû weselam Xelkê ehlê Mekkehê haşayî pêxember zibl û gilêşa xwe tavêtine ser sukra pêxember eleyhi selatû weselam. Ebû Cehl dihat ebayê xwe dixiste sukra pêxember de eleyhi selatû weselam û dixwest wî bixeniqênê. Pêxember eleyhi selatû weselam di sikakek sikakê Medînê re derbas dibû jê re digotin digo dihne. Di sikakekî dî re derbas dibû digo şair e. Pêxember eleyhi selatû weselam demê ku ji Mekka Mukerrem derket Bi kevira pey wî ketin. Tevlû vê qa îşkenciya ku li Pêxember eleyhî selatû weselam kirine. Roja ku Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî Mekka Mukerrem bûwe, sehabîkî ji sehabiyê Pêxember dengê xwe hêldaye, gotiye, Elyewmu yewmul melheme, îro roja tolhilarkirinê ye, îro roja heyfhilandinê ye. Pêxember eleyhî selatû weselam dengê xwe hêldaye, gotiye, Belil yewmu yewmul merheme, Îro roja aşîtiyê ye. Tev li wê qa îşkenciya gul Pêxember eleyhî selatû weselam kirin. Û hûn tev jî dizanin çawa Pêxember eleyhî selatû weselam demê ku ehlê Mekehê li xwe kom kirin û ji wa re got, Piştî vê qa îşkenciya ku we daye me, piştî vê qa îz'aca ku we bi min re kir, piştî vê qa te'da ku we li min û dost û hevalê min we kir, hûn çi zan dikin ku ez bi we re bikim? Jê re gotin, Exun kerîm webnu exin kerîm, birakî başî û kurê birakî başî, Pêxember eleyhî selatû weselam ji wa re got, Îzhebû fe entumut tulaqa, herin win azad in. Ha ev e wextê ku Seydayê Tîrêj ji me re got, Serokê cîhan bîrewer û aştîxwaz, şahînşahê alem li textê Hucaz. Şahînşah Yanî gotinekî bi mena melikil mulûk tê, serokê seroka tê, melikê melika tê. Lê ez nizanim ka Seydayê Tîrêj ev gotina ha bi çi rengî aniye, lê wekî ku min destpêkê de got dibê ku gelek cara helbestvan mubalexê bixine nav gotinê xwe de, lakin ev gotina Şahîn Şah yanî Melikul Mulûk gotinekî nedirist e derheqê Pêxember de eleyhî selatû weselam û gotinekî necaiz e di derheqê Pêxember de yan di derheqê her mexlûqekî de. Ji ber ku Melikul Mulûk, Şahîn Şah, Xwedê Teala tenê ye. Ev ne sîfetekî taybet e bo Xwedê Teala. Fe Seydayê Tîrêj Xwedê Teala rehma xwe lê bike û wî û me û we hemika efû bike înşaellah. Dibê ku min babil mubalaxa ku ev gotina ha bi kar anîbê lê ev gotina hana ez mecbûr im ku ez ji we re bêjim ev gotina hana nabê ku derheqê pêxember de eleyhi selatû weselam yan di derheqê ey mexlûqekî dî de bê gotin ji ber ku ev na sîfetekî taybet e ji Xwedê Teala re. Niha Xwedê Teala îzin daye ku şah li dinyayê hebin, melik li dinyayê hebin, serok li dinyayê hebin ema Şahîn Şah Melikil Mulûk ew sîfeteke ji Xwedê Teala re. Hedîsa sehîh ku Îmamê Muslim rîwayet dike dibê Pêxember eleyhî selatû weselam gotiye, Înne exne'a îsmin îndallah, kêmtirîn, pîstirîn nav li cem Xwedê Teala, reculun tesemma Melikel Mulûk, zilamek e sîfet li xwe kiriye, nav li xwe kiriye Melikul Mulûk, ji ber ku Melikul Mulûk Navê Xwedê Teala ye. Di nefsa vî hedîsî de ziyadek heye, zêdebûnek heye, ne Îmamê Muslîm rîwayet kiriye, Îmamê Îbnû Şeyba rîwayet kiriye ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Ji ber ku la malike îllallah, înne exne'a îsmin îndallah, reculun tesemma melikel mulûk, la malike îllallah. Kêmtirîn nav li cem Xwedê Teala mirovekî navê Şahîn Şah Melîkul Mulûk li xwe kiriye ji ber ku la malîke îllallah kes Şahîn Şah nîne îlle Xwedê Teala tenê. Seyda berdewam dike. Dema hate meydana Şahê Namîdar di gel wî Elî go bi dest Zulfîqar. Dema hate meydanê, Seyîd yanî behsa Pêxember eleyhî selatû weselam dike, şahê namîdar yanî ew şahên. Ew şahê go me'rûf e, ew şahên go ne hewce ye ez wî bi te bidime naskirin. Çawa bi erebî dibêjin dibê el-mu'errefu la yu'erref, ê naskirî nayê naskir, nayê dan naskirin ji ber ku naskirî ye. Fe Pêxember eleyhi selatu weselam şahê namîdar ew ê naskirî ye, ew ê xuya ye, ew ê go ne hewce ye ez wîna bi te bidime naskirin. Dema ku hate meydanê, meqsed pê meydana de'wê, demê ku Pêxember eleyhi selatu weselam dakete meydana de'wê ku xelkê de'we bikê bal bahweriya bi Xwedê Teala, di gel wî Elî ku li dest Zulfîqar, li gel wî na Elî bû, Îmamê Elî bû. Teban ew seyda yanî di vir de îşaret dikê ji ber ku Îmamê Elî ji destpêkê ve li gel Pêxember bû eleyhi selatu weselam, Ji ber ku Îmamê Elî li mala Pêxember eleyhî selatu weselam rabûwe, fenavî wî ne îşaret kiriwe. Îlla hin eshabê Pêxember eleyhî selatu weselam hineke dî hebûn ku li gel Pêxember bûn eleyhî selatu weselam, ku kede kirine, ku xizmet kirine, ku teebîne. Lê Seydayê Tîrêj îşaret dike bal Îmamê Elî, el îtîbar ku Îmamê Elî yanî hem zavayê Pêxember eleyhî selatu weselam, hem li mala Pêxember xwedî bûwe, hem jî neslê Pêxember eleyhî selatu weselam ji terefê Îmamê Elî berdewam e. Yanî îro em di civata xwe de em dibê filan kes seyîd e. Seyîd meqsed jî ew e ku ji neslê Pêxember eleyhî selatu weselam. Û hûn tev jî dizanin ku neslê Pêxember eleyhî selatu weselam berdewamiya wê ne di riya Hezretê Îmamê Elî de hatiye. Yanî Îmamê Elî û diya me Fatîme ew keçên Pêxember eleyhî selatu weselam ew ê ku zewac kirin lê hineke dî xerîb neslê Pêxember eleyhî selatu weselam ji wa re nehate gotin seyîd. Fe ji vî qîbelî Seydayê Tîrêj îşaret kir bal Îmamê Elî. Îmamê Elî Go bi dest Zulfîqar, Seyfê Zulfîqar, ew seyfê go meşhûr e go destê Îmamê Elî de bû. Ev seyfê ha jî di eslê xwe de seyfê pêxem yanî şûrê pêxember bû eleyhî selatû weselam. Mixabin gelek cara di nav civaka de yan jî bi taybet cev civata biraderê me şîîya de hin xeyalat me li derdora vî şûrê hana kom dikin. Meselen dibêjin Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, La feta îlla Elî we la seyfe îlla Zulfîqar, Gêncek nîne îlla Elî û şûrek nîne îlla Zulfîqar. Û ev ne hedîsekî esl jê re nîne, hedîsekî ku bi derewa li ser zimanê Pêxember eleyhî selatu weselam hatiye çêkirin. Ti taybetîkî Zulfîqar nîne îlla ku Pêxember eleyhî selatu weselam bi kar aniye. Yanî di nav helbestvana de nav kesên ku wesf didine Hezretê Îmamê Elî her tim navê şûrî wî têne meydanê, Seyfê Zulfîqar, şûrê Zulfîqar. Tevlû ku şûrê Zulfîqar ti taybetiya xwe nîne îlla ku berî ku bikeve destê Îmamê Elî de Pêxember eleyhî selatu weselam bi kar tanî. Û ew şûrê ku Pêxember eleyhî selatu weselam bi kar tanî ne ku taybetîkî xwe hebû, yanî ew şûr bi eslê xwe jî ê zilamekî kafir bû, me'rûf e, yanî di roja şerê Bedir de ev şûrê hana di destê mirovekî kafir bû, şerê Pêxember dikir, navî wî ne El-As ibn Munebbih ibn el-Heccac el-Sehmî, ev şûrê mirovekî dî bû. Fe wextê ku hate kuştin ew şûrê hana giha Pêxember eleyhi selatu weselam. Fe ti taybetiya vî şûrê hana na nîne wek ku xelk nav civaka me de gelek cara yanî dibêjin ev şûrê hana ji biheştê da ketiye wek ev hedîsa ku min ji we re niha anî ziman. Ku bi derewa li ser navê Pêxember eleyhî selatu weselam hatiye çêkirin ku la feta îlla Elî we la seyfe îlla Zulfîqar hedîsekî eslê wî na nîne. Li dorî li dorê hemî dost û yar û heval bi wî re teba bûn bi can û bi mal îşaret dikir Wî bi destê temîz gerîn lêv û dev xweş bi bendên hedîth. Seydayê Tîrêj li vir îşaret dike, bal eshabên Pêxember eleyhî selatu weselam. Piştî ku behsa Îmamê Elî kir ku li gel Pêxember bû eleyhî selatu weselam, îşaretekî am jî da bal eshabên Pêxember eleyhî selatu weselam, hem ji muhacir e û hem ji ensar e, ew kesên ku li derdora Pêxember eleyhî selatu weselam kom bûn û fidakarî ji Pêxember re eleyhî selatû weselam kirin, hem bi canê xwe, bi rihê xwe, hem bi malê xwe jî fidakar bûn ji Pêxember re eleyhî selatû weselam. û bi dehên çîrok û qiseta heye ku çawa eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam xwe qurbanî Pêxember eleyhî selatû weselam dikirin bi canê xwe, bi rihê xwe dikirine fîda yan jî çawa ku malê xwe jî dikirine fîda ji Pêxember re eleyhî selatû weselam. Meşhûr e yan jî di dersa çû de ez dikim me îşaret kir bal Ceyşul Usre, ew ceyşê ku Hezretê Îmamê Uthman bi kar anî yan jî techîz kiriye, yanî şexsekî weke Îmamê Uthman ceyşekî kamil, eskerek, leşkerekî kamil hazir kiriye bi çekê wêna, bi her tiştê ku lazimiyê wêna. Di nefsa wî şerî de demê ku Pêxember eleyhî selatû weselam ji xelkê re xwestiye ku rabin yanî pera kom bikin ji bo xatirê vî leşkerê hana hazir bikin. Pêxember eleyhî selatû weselam Ebû Bekirê Sidîq hatiye li cem wîna, Îmamê Umer hatiye li cem wîna pere jê re anîne. Hez Pêxember eleyhî selatû weselam ji Hezretê Umer re dibêjê dibe ya Umer te ev perê ha anîne ma te çi ji zarokê xwe re hiştiye? Umer dibêje ya Resûlê Xwedê min nîvê van pera min ji wa re hişt weke van pera min ji zarokê xwe re jî hiştiye. Îmamê Ebû Bekir hatiye malekî gelek aniye. Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje Ebû Bekir te çi ji zarokê xwe re hiştiye dê wextê got te ev qa perê ha aniye. Gotiye ebqeytu lehumullahe we resûle min Xwedê û pêxemberî wîna min ji wa re hiştine. Feseyda îşaret dike çawa eshabên pêxember eleyhî selatû weselam jê re fedakar bûn hem bi can û rihê xwe hem jî ji alîkî dî ve bi malê xwe. Di eynê weqt de îşaret dikir ewî bi destê temîz yanî eshabên pêxember eleyhî selatû weselam her tim hazir bûn di bin îşareta pêxember eleyhî selatû weselam. Emrê Pêxember eleyhî selatû weselam tenfîz dikirin û evna jî ez dikarim wekî nimûne îşaretekê bidim di hedîsa sehîh ku Îmamê Buxarî rîwayet dike di çîroka Sulha Hudeybiye. Ew Sulha Hudeybiye jî me di heftiya çû de demê ku me behsa Hezretê Usman kir min ji we re anî ziman. Ha di wî sulhê de Yanî wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam xwestiye ku herê Mekka Mukerrem umrê bike. Fe ehlê Mekkehê qebûl nekirine ku Pêxember eleyhî selatû weselam derbasî Mekka Mukerrem bibe, ha di wir de peymanek hatiye tewqî'kirin, peymanek hatiye îmzekirin, navê wê na Sulhul Hudeybiye ye. Di wê peymanê de ku Pêxember eleyhî selatû weselam îsal vegerê û saleke dî werê bi hinek binûdê xwe hebûn. Ew kesê ku hatiye ku li gel Pêxember eleyhî selatû weselam danûstandinê bike, yek ji ehlê Mekkehê bû, yek ji muşrikîna bû, navê xwe Urwe bnu Mesûd bû. Demê ku hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam û pê re axiviye, vegeraye li cem ehlê Mekkehê. Ji ehlê Mekkehê re dibêje, hedîsa sehîh e, Îmamê Buxarî rîwayet dike. Dibê, Fittu alel mulûk, Ez çûme cem Melika. We futtu ala Qeysera we Kisra we Necaşî. Ez çûme cem Kisra û ez çûme cem Qeyser û ez çûme cem Necaşî. Melikê Farisa, Melikê Rûma û Melikê Hebeşiya, şahên wana. Wellahî ma raeytu meliken qet yuezzimuhu ashabuhu mislema yuezzimu ashabu Muhammedin Muhammeda. Wellahî min nedîtiye. Ez çûme cem va qan padîşaha, min Qeyser dîtiye, min Kisra dîtiye, min Necaşî dîtiye, wellahî min nedîtiye cemaeta melikekî qedr û qîmet didine melikê xwe, meznê xwe, wek ku cemaetê Muhemmed qedr didine Muhemmed. Îza amarahum ibtederû emreh, eger emrê wana bi tiştekî kir, yekser dirabin tenfîza emrê wî dikin. We îza teweddea kadû yeqtetilûne ala wudû'ih, û eger ew Muhammed rabû destmêj girt, ava wî na, ava ku ji destmêja wî dadikeve, eshabî wî na hêndik maye ku hevdu bikujin li ser wê avê. We îza tekelleme Xafada aswatuhum indeh wema yehuddûne ennezere îleyh û eger axivî bêdeng dibin û kes ji wana li bi çavê xwe li Muhammed eleyhî selatû weselam meyze nake. Heve mena gotina Seydayê Tîrêj îşaret dikir ewî bi destê temîz, gerîn lêv û devê xweş bi bendên hedîs, meqsed pê ew e ku dev û lêvên Pêxember eleyhî selatû weselam Bi wan ehadîse ew ê ku em ji wan re dibêjin cewamî'ul kelim ew şirovekirinên ku Pêxember eleyhî selatû weselam. ji ummeta xwe re daye xuyakirin, ew gotinên şêrîn ji devên Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye. Weha renge Pêxemberê dilmezin got Eya ehlê Mekke çi mêr û çi jin, werin guh bidin li peyvên Xweda, gelek mîr û paşe, çijar û geda, civîn li dorê ji tuxmê Ereb, ji benda Ebû Cehl û bavê Leheb, got ez mizgîn didim we gelî mehriban, Xwedê şiyandim ez li qada cîhan. Wiha reng e, yanî wekedalîke, wilo jî pêxemberê dilmezin, ew pêxemberê ku dilê wî ne gelekî rehmekî gelekî mezin tê de hebû. Û rehma pêxember eleyhi selatû weselam bi dihên hedîse tê de heye ku ji we re rehmeta pêxember eleyhi selatû weselam bidê xuyakirin, dilmeziniya pêxember eleyhi selatû weselam. Wekî nimûne Îmamê Buxarî rîwayet dike, çawa Pêxember eleyhî selatû weselam demê goşt Taîfê derket, ehlê Taîfê bûbûne di sef û bi sixêf û xeber û bi kevir û bi beral pey Pêxember eleyhî selatû weselam diketin heta golaşên Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwîn bû. Ha di wê gavê de Xwedê Teala melikê çiya ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re şiyandiye. Ji Melik ê çiya ji Pêxember re eleyhî selatû weselam re dibêjê, dibê ya Muhemmed, lew şi'te le etbeqtu eleyhimul exşebeyn, ehlê Mekkehê di newalekê de ne, di nabeyna du çiya, ya Muhemmed, Xwedê ez şiyandime, eger tu bixwazî, le etbeqtu eleyhimul exşebeyn, eger tu bixwazî, ez ê va her du çiya gihên me hevdû, ku ev miletê ku di vê newalê de jiyan dikin mehû bibin ser rûyê erdê ku tu bixwazî. Pêxember eleyhî selatû weselam xudanî wî dilê mezin gotina wî heyrî meşhûr gotiye, La ercû en yexriceallahu min aslabihim men ya'budullahe we la yuşriku bihi şey'a. Na, ez hêvîdar im ku Xwedê Teala ji neslê wana kesne mu'min bêyî ku şirîka ji Xwedê Teala re çêbikin. Dêmek pêxemberê dilmezin rabû bakire ehlê Mekkehê û ew jî min îşaret kiribû di dersekê de çawa pêxember eleyhî selatû weselam derketibû li ser çiyakî nêzîkî Mekka Mukerrem jê re tê gotin Cebelû Ebî Qubeys yan Ebî Qebîs her du jê re tê gotin. Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye li ser wî çiyayî û bakiriye wan eşîre û qebîlên Mekihê, gelî Qureşiye, gelî ehlê Benî Haşim, gelê Mexzûmiye, gelî Benî Temîm, ew eşîre û qebîlên ku li wê Mekihê jiyan dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam bakiriye wan e. Û ha ji ber wê yekê Seyda îşaret kir ku Eya ehlê Mekke çi mêr û çi jin, A bakirina Pêxember eleyhî selatû weselam li ser wî çiyayê Ebî Qubeys bû, demê ku bakira Xudanê ku li wir jiyan dikin, ehlên qebîle û eşîrê ku li Mekkehê jiyan dikin. Werin guh bidne li peyvê Xweda, gelek mîr û paşe û çijar û geda li dora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûn. Ew kesên ku li derdora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûn, hem serokên civaka Qureşiya bûn, hem jin û mêr bûn, hem jî xulam û ebîd û koleyên wa bûn. Hemî jî li derdora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûne. Aha di wir de Pêxember eleyhî selatû weselam gotinekî wî heye, gotiye, Inne raîde la yekzîbu ehleh. Raid yanî ew kesê ku xelkî wî ne, malbata wî ne, wî dişiyênin ku ji wan re meyzekê ka rê emîn e yan na. Yanî wekî nimûne eger em cemaetek bin, em yekî ji xwe bişiyênin, em bê here ji me re meyze bike ka dijminê me bi rê de heye yan na. Yan jî ez nimûnekê bên me xuyakirin cemaetê ku tehrîbê dikin, yekî ji xwe dişiyên dibê ka here meyzêne şirta di rê de heye yan nîne. Wekî nimûne. Fe dibêjî Er-raîdu la yekzîbu ehleh, ew kesê ku ehlî wî na wî dişiyênin ku jê re ji wan re rê meyze bikê, dibê ew na derewa li malbata xwe nakê, ha ew na derewa li ehlê xwe nakê. Fe Pêxember eleyhî selatû weselam xwe dixê dewsa wî kesî de dibê inne-r-raîde la yekzîbu ehleh, ez Pêxemberê Xwedê me, ez dizanim bê çil pîşiya we ye, çi cinet çi cehnem e, fe ez derewê li we nakim, ez pêxemberê Xwedê Teala me, îman û behwerî bênin. bi Xwedayê mezin, Xwedayê heq, terka îbadeta senem û pûta bikin. Ji ber vê yekê Seydayê Tîrêj dibêje, Werin guh bidin li peyvên Xweda, gelek mîr û paşe, çijar û geda, civîn li dorê ji tuxmê ereb, yan ji ew kesên ku li derdora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûn, heme exlebê wana ji miletên ereba bûn, Ji benda Ebû Cehl û bavê Leheb bûn, yanî ji hilfê, ji hevalên, ji tehalufa Ebû Cehl û Ebû Leheb bûn. Pêxember eleyhî selatû weselam çi ji de da wan e? Got, Mizgîn didim we gelî mihrîban, ey kesê min, ey xelkê min, ey eşîra min, ey ehlê welatê min, Xudanê dilrehm, gelê mihrîban, Xudanê dilrehm, Xwedê şiyandim ez li qada cîhan. Xwedê ez şiyandime wekî pêxemberê xwe ku win bidine dûv mi, bidine dûv riya min. Bawer bikin ku ez pêxember im, ji ola Xwedê re bi xwe rêber im. Îmanê bênin ku ez pêxemberê Xwedê Teala me û di eynê weqt de ez ji vê ola Xwedê Teala re rêber im, rênas im. Ez ê ku rê şanî we dikim, bi erebî murşid jê re tê gotin, ellezî yedulluke alel-terîq, rêber im. Bi zatê Xwedê hûn bikin bahwerî, bi min jî înan bin bi pêxemberî. Şertê wê ne Eşhedû en la îlahe îllallah we enne Muhammeden Resûlullah. Bi zatê Xwedê hûn bikin bahwerî, Eşhedû en la îlahe îllallah û hûn bi min jî bikin bahwerî bikin ku ez pêxemberê Xwedê Teala me û Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Go mizgîn bidim we bi buhuşta nemir eger we îman anî. Eger we da dû vê riya temîzî paqij, ez mizgîniyê didime we bi buhuşta nemir el cennel xalîde, ew buhuşta go nayê fenakirin, ew buhuşta go mirin tê de nîne, daim e, eger Xwedê Teala kire qismet û nesîb ji me re, ew jiyan tê de daim e, berdewam e, mirin tê de nîne. Aza dibin ji dojê çi hûr û çi gir. Eynê weqt de wextê ku qismetê we kete wê bihuşte ku mirin tê de nîne, di eynê weqt de hûnê ji agirê cehnemê, ji dojê yanî ji agirê cehnemê hûnê xilas bin. Çi gur û çi hûr yanî çi zarok bin çi gowin zilam bin hûnê ji vî ezabê hana xilas bin. Yê yê ê bahwer nekê ew bi van gotina yanî ew kesê ku îman neyênê bi vê rîsaleta ku ez ji we re hatime mixabin dê ew ê bê gelekî poşîman. Ew roja qiyametê demê ku heqîqetê bibînê wê poşmanîkî gelekî mezin wê ê serî wî ne. Ev pût û lat û uzza û senem, ev pût û senem, pût bi kurdî ye, senem bi erebî ye û lat û uzza navê hin seneman e, navê hin pûtan e. Ku ev pût û lat û uzza û senem ji wer fayde nakin bi qed yek derem, bi qed yek derem texfîf e yanî bi qasî yek dirhemî jî ev pût û lat û senem ti carî fayde li we nakin. Betal in ji bin kilêşên kevir ku hatine çêkirin yanî ev ji kevira hatiye çêkirin. Hemî mane xayis kesên ku li wir ew cemaetên ku li derdora Pêxember eleyhî selatû weselam kom bûbûn çi paşe bûn, çi mîr bûn, çi hejar bûn, çi geda bûn yanî ebd bûn ged ebd e. Hemî mane xayis yanî hemî mane mustexrib, hemî mane ecêmayî, hemî meyze dikin ev çi dengekî xerîb hate meydanê. Wê gavê Ebû Cehlê har û dîn berî da Muhemed bi kerb û bi dîn. Ebû Cehl hin ganêm yanî hiş li serî wî naçûwe û berê xwe daye Pêxember eleyhî selatû weselam bi kerb û bi kîna ku kişandiye Lê Seyda di vir de îşaret nake yanî ka ev mewqif li ku derê çêbûwe, lê mewqifê go li ser çiyayê Ebî Qubeys çêbûwe ne ji Ebû Cehil çêbûwe, ji Ebû Leheb çêbûwe, Ebû Leheb jî amê pêxember e eleyhî selatû weselam. Wê gavê Ebû Cehlê Harûdîn berî da Muhemed bi kerb û bi kîn, bi furt û bi Gef û bi geh bi ceng û bi şêr yanî geh bi gotina nexweş, geh bi sixêfa, geh bi tehdîde, geh jî bi şûr û bi qewetê, bi peyvên nexweş tev sixêf û xeber wisa jê re got neyarê Xwedê yanî ji bi îtîbar îman neanî, fe bû dijminê Xwedê, bû neyarê Xwedê. Û wisa jê re got neyarê Xwedê, Kî ye ey sêwiyê pir feqîr û got ti kî yî ya Muhammed? Yê got sêwî yî ti bêbav î, got Xwedê Teala kes nedît got bike pêxember ji te pê ve. Got sond dixwim ez bi Hubelê mezin, Hubel yanî yek ji wan senemê ku ehlê Mekehê îman pê tanî û ev senemê hana bi taybet bû ji ehlê Mekehê re, ji Qureşiya re, Senemê Hubel jî di hindir wê Ka'ba Muşerref de bû, Pêxember eleyhî selatû weselam sala ku vegeraye fetha Mekkehê, Pêxember eleyhî selatû weselam şikandiye û Hubel hatibû çêkirin bi şiklê însan. Got sond dixwim ez bi Hebelê mezin û meqsed pê Hubel e, bi Lat û bi Uzza ev jî navê du seneman e û bi ola kevn bi dînî abaîna el-aqdemîn bi ola bav û kalê me, Tu carek dî rabê bi vê bangehê eger ya Muhammed tu careke dî rabê tu vê keda ha bikê, tu vê daxwaziya ha ji xelkê bixwazê, firmana te radikim ji vê Mekkehê yanî ez zê ezabekî gelekî mezin bidime te. Pêxember dima mest yanî pêxember ma ecêmayî demek pojinî, demekê întizar kir dem axiftin ji pêdevê pêxember eleyhî selatû weselam derneketiye. Pêxember dima mest demek pojinî lê paşê li rûwî wî nezanî kenî. Piştî ku Pêxember eleyhî selatû weselam mest maye ecêmayî û pojîn maye yanî qederekî întizar kiriye, Pêxember eleyhî selatû weselam kiriye kenî. Di pey re ewî dest ji bi jor hilveda, Pêxember eleyhî selatû weselam wek sîfeta duayê destê xwe bi banî ve hilda, bi peyvên di şêrîn de digo ey Xweda yanî meqsed pê dua kir, duayê Pêxember eleyhî selatû weselam çi bû? Tu parêz bike miletê min herdemî, ya Rabbî hîmayeta miletê min bike her temî, ji ber go nezan û xeşî min hemî, Go dîn ronahiya xwe bidê ser welat. Ev yanî îştîhada Seydayê Tîrêj e, siyaxeta îbareta wî na go bi rengekî helbestvanî bênê, lê îbareta go ji devê Pêxember eleyhî selatû weselam derketiye, Pêxember demê go gotiye, Allahûmme hdî qewmî fe innehum la ye'lemûn, Ya Rabbî wa hîdayet bike Qewmê min qewmekî nezane xeşîm e. Li navê Muhammed bikin es-selewat. Allahumma salli we sellim we barik ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmeîn. Hêvîdar im ku me bi vî qederî karibin ku em pirtûk û helbesta Seydayê Tîrêj em şirove bikin. Dibê ku hin dost û hevalên nav we de hebin jî yanî kurdîtiya wana gelekî ciwan bê divê hûn li min negirin. Yanî ez talibê zimanê kurdî me, yanî ez feqihê zimanê kurdî me, ez xwe fêr dikim. Fexwendina min eger bi rengekî ciwan jî dernekevê, elfazin yanî bi rengekî baş dernekevê, perdekê bi min de bikin, me bistrênin yanî fe ew kêmasiya min e yanî lakin em xwe fêr dikin. Ev zimanê me ye û diyariya bav û kalê me ye ji me re û em hewl didin yanî ku em lê xwedî derkevin lê mixabin yanî theqafeta me, xwendina me heme bi zimanê erebî çêbûye yanî fe ji min re gelekî zehmet jî tê yanî wextê ku ez şirove dikim yanî wê deqê ez dixwênim û terceme dikim dibê ku gelek cara yanî gotinên erebî û gotinên bi kurdî gelekî hevdû Nerehimênin lê ez dibêjim hûn ê li birayê xwe yê biçûk hûn ê bibihurin hûn ê kêmasiyê min jî veşêrin û efû bikin înşeallah. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku hûn hemî parastî bin ji van nexweşî û musîbeta înşeallah. Xwedê Teala we biparêzê ji qeda û bela û musîbeta înşeallah. Heta çarşembekî dî em hevdu bibînin di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.